La carta estaba guardada desde antes de que yo aprendiera a leer, metida en una caja de zapatos, en el armario del cuarto de mi madre. Siempre pensé que ese olor, a papel viejo, a perfume antiguo, a tiempo detenido, era solo parte del polvo de la casa, hasta el día en que la encontré. No la buscaba, ni siquiera sabía que existía, solo quería encontrar una foto para un trabajo de la universidad. Pero ahí estaba, un sobre amarillento, cerrado con cinta adhesiva envejecida, con mi nombre escrito a mano, para Lucía. Cuando ya no quede nada por explicar. Leí esa frase 3 veces. Cuando ya no quede nada por explicar. ¿Qué significaba eso? Nada por explicar. ¿De qué? Mi madre había muerto hacía 3 meses. 30 años de vida mía, 30 de silencio suyo, y una carta esperando. Antes de seguir, quiero preguntarte algo. Si descubrieras algo sobre tu origen que lo cambiara todo, ¿querrías saber la verdad? Yo sí, o al menos eso creí, hasta que abrí ese sobre y me di cuenta de que no hay nada más pesado que una verdad escrita con letra temblorosa. Temblé antes de romper el sello. El sobre estaba tan frágil que sentí miedo de que el papel se deshiciera entre mis dedos. Adentro había 2 hojas, una escrita a mano, otra mecanografiada, ambas dobladas con un cuidado que dolía. La primera línea decía: si estás leyendo esto, Lucía, es porque no tuve el valor de decirlo en voz alta. Me quedé inmóvil. Mi madre, o la mujer que yo creía que lo era, nunca había sido cobarde. Era firme, incluso en sus silencios. Pero esa frase sonaba como una confesión. Seguí leyendo, y entonces llegó la segunda frase: no soy tu madre, no lo fui nunca, aunque te amé como si lo hubiera sido. El aire se me fue del pecho. Era como si el cuarto se encogiera, como si las paredes respiraran conmigo. Leí otra vez, y otra, esperando que las letras cambiaran, pero no, eran las mismas. Cada palabra, una grieta nueva en mi historia. Afuera, escuché pasar un coche, el sonido normal del mundo, y me di cuenta de que para mí, el mundo ya no era el mismo. Intenté recordar algo, alguna señal que me hubiera hecho sospechar, pero nada. Solo imágenes normales, su voz llamándome a comer, su mano en mi frente cuando tenía fiebre, sus consejos de adolescente, sus silencios cuando preguntaba por mi padre. Ahora todo cobraba otro sentido, y, por primera vez, entendí algo que siempre había ignorado: esa forma en la que me miraba. No era solo amor, era culpa. La carta seguía: tu madre era mi hermana, y te prometí protegerte. Prometí que nunca sabrías la verdad, porque había demasiado dolor detrás de tu nacimiento. Mi respiración se cortó. La voz en mi cabeza repetía: mi hermana, mi hermana. No sabía si llorar, gritar, o simplemente dejar de leer, pero seguí, porque el miedo a no entender era más grande que el miedo a saber. Tu madre, mi hermana, tenía 18 años cuando te tuvo, decía la carta, y nadie quiso aceptarlo. Las letras eran torcidas, como si cada palabra hubiera sido escrita con el peso de una piedra. Tus abuelos no soportaron la vergüenza. Ella lloraba cada noche, diciendo que no podía darte lo que merecías. Y entonces, me pidió que te criara como mía. Sentí el sabor del metal en la boca. Mi mente no alcanzaba a imaginar esa escena. Mi madre, la mujer que creí toda la vida que era mi madre, recibiendo a un bebé que no era suyo, mientras su hermana se despedía. Yo te registré con mi nombre. Tu verdadera madre se fue a vivir lejos. Prometimos no romper nunca el silencio. Dijimos que lo hacíamos por ti, que era un acto de amor. Cerré los ojos. Intenté recordar algo, algún gesto, alguna visita, algún rostro que encajara con esa historia. Y de pronto, algo se movió en la memoria. Una Navidad, tendría unos 6 o 7 años. Una mujer joven vino a casa. Recuerdo su perfume. Recuerdo que lloró cuando me abrazó. Y recuerdo que mi madre de nombre, se quedó rígida, en silencio, mirando desde la cocina. Esa noche me dijo que no la llamara más, que solo era una amiga de la familia. No la volví a ver. La carta seguía, implacable: tu madre biológica enfermó años después.
Yo fui a verla. Quiso escribirte, pero no se atrevió. Tenía miedo de romper la vida que te construimos. Por eso guardé esta carta. Por eso callé 30 años. Levanté la vista del papel. El reloj de la pared marcaba las 3 de la tarde, pero en el cuarto parecía medianoche. Todo era silencio. Un silencio espeso, distinto del que hay cuando no se habla. Era el silencio que queda cuando una vida se derrumba sin hacer ruido. Me odié por pensar que quizá tenía razón, que tal vez yo no habría resistido esa verdad siendo niña, pero también me dolía que, por protegerme, me hubieran borrado la mitad de lo que era. No dormí esa noche. La carta seguía abierta sobre la mesa, como una herida que no cerraba. Las palabras parecían mirarme, respiraban conmigo. Cada vez que intentaba apartar la vista, sentía que algo me llamaba de nuevo. Tu madre biológica, decía el párrafo final, te dejó una caja. Está en el altillo, detrás del baúl azul. Si algún día decides buscarla, sabrás por qué nunca volvió. El altillo, ese lugar que siempre olía a polvo, a ropa vieja y a pasado. Subí con una linterna, descalza, temblando. Encontré la caja, pequeña, de madera oscura, con una cinta gastada. Dentro, había fotos en blanco y negro, un mechón de pelo envuelto en papel y un sobre más pequeño, cerrado. El sobre tenía mi nombre escrito con otra caligrafía, una letra más suave, más joven. Temblando, lo abrí. Dentro, solo había una frase: te llamé Lucía porque naciste cuando la luz volvió a entrar en mi vida. Y una foto, una mujer con el cabello suelto, sonriendo con una tristeza que parecía familiar. Era yo, era ella, o quizá éramos las dos. Sentí un nudo en la garganta. Toda mi vida había buscado mi reflejo en los ojos de la mujer equivocada. Y ahora, al ver esa foto, entendí de dónde venía mi risa, mi manera de torcer la cabeza cuando pensaba, mi silencio cuando dolía. Había pedazos míos que no nacieron conmigo, venían de ella. Bajé del altillo con la caja en los brazos. En el pasillo, la luz de la tarde entraba por las rendijas. Todo se veía diferente. El retrato familiar colgado en la pared me pareció falso, incompleto. La mujer del cuadro, mi madre adoptiva, sonreía con esa serenidad que ahora entendía era una máscara, una paz ganada con sacrificio. Me senté frente al espejo y por primera vez no supe quién era, ni de quién era. El apellido que firmaba mis documentos, mi historia, mis fotos. ¿A quién pertenecía en realidad? No hay vértigo más grande que descubrir que tu vida entera fue un préstamo de amor, sí, pero también de silencio. Pensé en ella, en mi madre biológica, en lo que habría sentido al entregarme, al decidir no decir nada. ¿Había llorado? ¿Había querido volver? ¿Había celebrado mis cumpleaños a escondidas en algún lugar? Nunca lo sabría. Solo me quedaba esa carta, esa foto y una sensación nueva, la de haber nacido 2 veces y de no pertenecer del todo a ninguna. Pasaron días sin que pudiera pronunciar una palabra sobre lo que había leído. Comía en silencio, dormía poco, y cuando cerraba los ojos, la veía, esa mujer de la foto, sonriendo con una dulzura que ahora dolía más que cualquier mentira. Fui al cementerio una tarde. No sabía dónde estaba enterrada mi madre biológica, pero recordé un detalle en la carta. Mi tía, mi madre adoptiva, había mencionado que ella descansaba en el norte, donde el viento no deja dormir. Tomé un autobús sin pensarlo, horas mirando por la ventana, imaginando una conversación que nunca existió. Al llegar, busqué el nombre. Estaba allí, en una lápida sencilla, cubierta de polvo y flores secas. María, nada más, ni fechas, ni apellidos, solo un nombre. El primero que alguna vez me llamó hija. Me arrodillé frente a la tumba, saqué la foto de la caja, la dejé sobre la piedra. El viento la movió un poco, como si alguien la hubiera tocado desde abajo. Hola, mamá, dije, y la voz me salió temblando, como si tuviera 7 años otra vez. No sabía qué más decir. No había preguntas que pudieran ser respondidas.
ni explicaciones que pudieran borrar los años del silencio, así que solo hablé. Le conté de mi vida, de mis miedos, de lo que había sido creerme hija de otra mujer, de cómo me dolía no haberla conocido. Lloré, pero no fue un llanto ruidoso, fue un llanto de adentro, de esos que no se ven, uno que limpia sin prometer olvidar. Antes de irme, abrí la carta otra vez. La parte final, escrita con una caligrafía más apretada, decía: si algún día encuentras esta carta, no me odies. No te mentí para negarte la verdad. Lo hice para darte una vida que no te pesara. Ojalá un día puedas entenderlo. Y si no, al menos que sepas que te amé. Desde lejos, desde el silencio, leí esas líneas con la voz quebrada, y algo dentro de mí, que llevaba años dormido, empezó a soltar. El resentimiento, la confusión, la tristeza, todo se deshacía como polvo entre los dedos. No la perdoné, pero tampoco la culpé. Simplemente entendí, y en ese entendimiento supe que no necesitaba pedir perdón, ni dárselo, porque el amor que nos unió, aunque torcido y silencioso, había sobrevivido al tiempo. Dejé la carta dentro de la caja, la cerré y la enterré junto a ella, no para olvidar, sino para dejar descansar lo que ya no podía cambiar. Volví a casa al anochecer. El cielo estaba encendido en tonos rojos y dorados, como si el mundo también quisiera cerrar un ciclo. Llevaba las manos vacías, pero sentía que algo en mí pesaba menos. Al entrar, vi el sobre que había abierto días atrás. El mismo sobre que cambió mi vida. Estaba sobre la mesa, junto a la taza de té que nunca terminé. El papel tenía el olor del polvo y del tiempo. Ya no me dolía mirarlo. Era parte de mí, como una cicatriz que deja de arder, pero nunca desaparece. Me senté frente a la ventana. Desde allí se veía el jardín donde solía jugar de niña. Recordé a mi madre, la que me crió saliendo con una manta, mirándome en silencio, llamándome con ternura. En ese instante, supe que también debía perdonarla a ella, no por haber mentido, sino por haber cargado sola con una verdad tan pesada. Tomé la carta entre los dedos. Pensé en guardarla de nuevo, pero luego la doblé con cuidado y la metí en un sobre nuevo, blanco, limpio. Escribí con mi propia letra, para quien necesite entender que a veces el amor también miente. La guardé en una caja junto a una foto mía de niña, sonriendo, y la escondí en el mismo altillo donde todo empezó, no para repetir la historia, sino para cerrarla. Para que, si algún día alguien la encuentra, sepa que el silencio no siempre nace del miedo. A veces nace del amor que no supo hablar de otro modo. Esa noche soñé con ella, con las dos, en realidad, las madres que me hicieron ser quien soy. Una, con su ternura callada, la otra, con su sacrificio invisible. Y por primera vez, no me sentí dividida, me sentí completa. Ahora entiendo que no hay verdad que llegue a tiempo. Siempre duele, siempre llega cuando ya cambió lo que éramos, pero también sé que el dolor, cuando se acepta, se convierte en memoria. Y la memoria también puede ser un hogar. Nunca pensé que una carta pudiera cambiarlo todo, y sin embargo, aquí estoy naciendo otra vez, esta vez con mi propio nombre, con la mitad del silencio que me dieron, y la otra mitad que aprendí a soltar. Si esta historia te tocó, cuéntame abajo qué verdad llegó tarde a tu vida. A veces compartirla no cambia el pasado, pero sí alivia el presente.